Assalamu aleykum, téléspectateur ɓe 7 Vision TV, ka émission mon 100% guinéen. 100% guinéen est de retour, parce que mi wanno stand-by fii Tabaski on, hari fof no yaan, occupé no, woɓɓe no yaano juulugol. Caméraman ɓe ɓen, réalisateur ɓe ɓen, on est de retour. Hannde noon haray ɗen ɗo e Parcelles, surtout précisément ɗo e Cambérène, ka geeci Cambérène. Ɗen wondi ɗo noon e artiste mo anndantaa hoore ma, gooto présentata mo. Ko kanko no waalata men, ko honno kanko woni hombo. Mi anndaa hono innetee, mi anndaa ko honto e Guinée o jeyaa. Mi wi'a mo assalamu aleykum, o présentoto. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, DJ. Ok, haray toujours Youssef Bagdad ko gooto. Haray Youssef Bagdad ko mo Pita. Haray toujours mi hiwro taw wonɓe ndaarde 7 Vision TV ɓen. Mi inna ɓe toujours no woodi ko anndintingol ɓe rek, parce que ko saati kon hino laati. Ok, on nani kanko Youssef Bagdad ko mo Pita. Mi anndaa noon ko honto e Pita on. Kono noon hannde haray lanto mo ɗon. Première question mo mi lantoto ma, Youssef. Depuis année hombo naatuɗaa e musique? Ko fii honɗum puusu ma haa waɗɗaa e musique? Ok, DJ, anndi Youssef Bagdad. Youssef Bagdad depuis law no hiɗi musique on. Depuis law, depuis law, mais anndi huunde fow ko hiɗuɗaa nde o, ko hiɗuɗaa nde. Tawi saa'i on hawtaali, yal feeñataa. Kono tuma saa'i on hawti o, feeñay quoi. Awa hannde saa'i on feeñi. Youssef Bagdad, depuis ko woni paykun, bon, depuis ko fuɗɗi, bon, ko no hiɗi musique on quoi. Mais actuellement, ko depuis ko 2015 on mi fuɗɗi yaltingol sonji, anndantaa sonji, waaw. Yimɓe ɓen waawata kadi heɗaade normal. Mais avant 2015 on, halla an accutude sonji goo, bon, halla an waɗde single ji goo, featuring ji min e yimɓe. Bon, toujours. Mais ko 2015 on woni waay Youssef Bagdad lanni yaltude e game on quoi. Lanni yaltude e hoore scène on kadi quoi. Youssef Bagdad, mi faala anndude ko honɗum e musique woni waɗde, ko dancehall, afro, mamaya, rap, hardcore, ko honɗum e mum? Ok, Youssef Bagdad, kanko fow no anndi ko honɗum o watta. Youssef Bagdad waɗay dancehall, o waɗay R&B, yeah. O waɗay afro, ko afro e dancehall o watta quoi. Kanko ko ɗum o watta, Youssef Bagdad, kanko ko ɗum o watta quoi. Waay. Mais ko fii honɗum suɓaniɗaa ɗon on ɗin thème ji ɗon afro dancehall en tant que artiste guinéen? Waay, toujours anndi, bon, mo bee ko welata ɗum kon quoi. Mamaya on no wela lan tigi, mais ko ɗum ɗaa hakkillan nden ɓuri puusude e mum quoi. Hakkillan nden ko ɗum ɗon ɓuri welde quoi, à par rapport mamaya on quoi. Waay, parce que mamaya kadi sa waɗay, il faut ɗum ɗon ko, il faut jannganaa ɗum moƴƴa quoi. Parce que ko wiyetee pooɗa kon hino lanndii quoi. Waay, hino lanndii. Ko honno lanndori waɗugol pooɗa on? Mi sikki ɗum waɗugol pooɗa on, ko ɗum ɗon ko ɓuri yombude e o afrobeat, hara ko na ɗuma sonji téléchargé. Parce que lan anndi plupart o non waɗooɓe afro hara ko sonji téléchargé. Fii honno? Ok, DJ, anndi, bon, anndi na sonji ɗin fow, mais waawata waɗde beat programmé. Parce que doole ɗen tiiɗaa haa. A faami, parce que sa waɗay kay beat programmé hino lanndii. Youssef Bagdad non kanko sonji ɗi o waɗi ɗin fow, himo waɗi ton programmé, himo waɗi ton téléchargement. Yeah. Ɗin non ɗiɗi, programmé on e téléchargement on, ko hombo ɓuri on jonde avantage? Yeah, DJ, ko programmé on ɓurta jonde men avantage à par rapport téléchargé on quoi. Mais ko fii honno on utilisata programmé on? Bon, programmé on, inchallahu rabbi, ɗum ɗon kay men utilisé quoi, parce que ko ɗum ɗon men ɓuri faaleede quoi. Ko ɗum ɗon mi ɓuri faaleede quoi, hara ko programmé, parce que programmé on, si a waɗi programmé on, ko ɗon talent ma on yaltata, ko ɗon voix ma on yaltata normal, mixage moƴƴo kadi ko ɗon heɓata. Waay. Jooni, a haali mamaya on no ɗuman ni. Mais hannde, ko dancehall on waɗa continde e ko wiɗa e afrobeat on. Parce que gila on sati ko sonji jelu waɗa yalti, gila on sati ko sonji jelu heɓuɗa. A heɓi album walla ko mixtape walla ko single ji tun waɗɗa? Ok, déjà, min mi dépassé ɗum ɗon quoi. Album o yaltino fayda neeɓi. Yeru sonji ɗi mi acciti ɗin tun, e featuring ji ɗin, album on feƴƴino quoi. Waay, mais Youssef Bagdad no préparade kadi. Waay, album on. Album on no ka nder marché walla waɗu ko sonji ɗi wiɗa ɗin timmini album? Waay, ko sonji ɗi mi wi ɗin, e ko sonji ɗi mi himmi mi acciti ɗin, ɗin ɗon tun presque ko compte album quoi. Waay, mais ɗin ɗon ko cadeau mi waɗi fayda e jamaaji ɗin. Waay. Donc, alaa album taw sur le marché? Waay, non, mi alaa album taw. Mixtape? Mixtape, non, non. Ah, kono ɗum ɗo woni, Youssouf? Walla a fijay toon ko kadi e ka affaire musique? Non, mi fija hilan préparade quoi. Non, parce que onon ɓe artiste ɓe ɗuuɗuɓe ɗo, na carrière on ɗaɓɓude. Ko heɓugol innde, heɓa jiwoy, heɓa cewɗe seeɗa. Est-ce que a tawaaka e maɓɓe? Non, mi tawaaka e ɓen, DJ. Youssef Bagdad, kanko vision makko on, ko réussirugol quoi. Waay. Hannde, Ko artiste jombo ɓurɗa naɓudude ka saare ɗe Sénégal ɗo? Parce que Guinée on, mi anndaa si ɗa mari to relation e artiste ɓe ɓen. Mais Sénégal ka wonɗen ɗo, ko hangi artiste jombo ɓuri marde relation? Way ɗo, lan marde artiste ɓe buy relation ɗo. Ah, ala anndi nde ɗo artiste ɓe buy, lan weldi kadi e artiste ɓe ɓen. Ah. Onon waɗooɓe dancehall, R&B on, kono naɓuduɗon e ɓe waɗɓe, wonɓe waɗde hardcore? Parce que la anndi hakkunde mon welde, no wayi wa ñaari e ndowru. Non, anndi hakkunde ɗon on no wayi. Parce que sa invite men, hara ko hip hop watta, men yahay. Menen kay, si men organise, si tawi meɗen waɗde, menen waɗa ɓe afro walla dancehall, si men invite ɓe hip hop ɓen, wawi ɓe duwa notaade. Mais non, a maƴƴata tun huunde yaha ka noddi, ka invita kan. Mais la, parce que min lan anndi na ɓe fof wata yarde. Woɓɓe no ɗo, ɓe wi'e sugo kon ɗo waɗde kon ko Samakala wol jokkuɗon, o wi Mali o waɗaali fus, ko puyndan. Ɓen hannde, est-ce que so ɗo wawi convaincre ɓe ara ka soji mon? Wawi, menen wawi ɓe convaincude ɓe ara. Menen wawi ɓe convaincude, men wawi invitude ɓe, parce que neɗɗo sa déplace kay a tawi mo a holliti mo. Bon, kan kadi mo doit arde quoi. Wawi. Oh, Youssef Bagdad, no miiji tournée ji ɗi, ko non e tournée on programme fewndo, projet ji makko ɗin, tournée ji ɗin, o fuɗɗike walla o fuɗɗaaki taw? Wa Youssef Bagdad koye démarche ji ɗi woni ni. Mais inchallahu rabbi de jama yo ɓe habbo piiji kesi kadi. Youssef Bagdad kadi yaltinanay ɓe kadi album kadi keso kadi pul pul pul. Wa inchallahu rabbi. Haray non kadi on album kadi e façon piiji ɗin fof no e makko. Inchallah, parce que Youssef Bagdad hay pooɗa on mi memay ton. Ah, mi naata hay ko pooɗa mi pooɗa. Inchallah. E nder sonji ɗi yaltinaaɗo fof, ko a waɗi clip, aɗa mari clip? Wawi, mi la wawi, la mari clip gooto. Wawi. Himo ka yimɓe ɓe no vision ndemo walla wona tal taw ka sur le net? Téléji ɗin yiyaano? Wawi, no, o naati, o naati, o naati ko net. Parce que o ndaarama kadi vrai. Wawi, o ndaarama. Kono ko kombo sonji ɗi waɗa clip? Son mo mi waɗi clip on, siko giɗo ma hiɗu mo. Ok. Wawi. Ok, téléspectateur ɓe, haray kanko Youssef mo yaltini clip gooto, jonde wawi yaade ndaara clip on, arten ka émission ɗo, continue en ka 100% Guinée, ɗo e 7 Vision TV. May ndaaren. Yo. Lel, lel. Darugi gongol. Oh yeah. All right, man. Yeah, man. Juuɓe kina ɓe jehi ɗum ɗo. Chey, chey, chey. E fans Youssef Family. This could be records. Siko giɗo ma hiɗu mo. Hiɗu mo. Siko giɗo ma hiɗu mo. Min mi hiɗay mo. Siko giɗo ma hiɗu mo. Hiɗu mo. Siko giɗo ma hiɗu mo. Min mi hiɗay mo. Juuɓe ɓen non min no masi ɗuuɗi. Ko juuɓe Gine ɓen ɓuranimmi. Juuɓe ɓen non min no masi tumbi. Ko jooma jikke ɓuranimmi. Juuɓe ɓen non min no masi ɗuuɗi. Ko jooma faamu mi yaadata. Ko jooma jikke ɓuranimmi. Ko suudu ko yaasi ko ɓen ɗon. Ko golle ko reso ko ɓen ɗon. Ko yaadu sampa ko ɓen ɗon. Ko ɓen ɗon min welatammi. Ko siifa ɓen ɗon mi falla. Siko giɗo ma hiɗu mo. Hiɗu mo. Siko giɗo ma hiɗu mo. Min mi hiɗay mo. Siko giɗo ma hiɗu mo. Hiɗu mo. Siko giɗo ma hiɗu mo. Min mi hiɗay mo. Siɗa hiɗi a hollay. A hollay. Siɗa hiɗi a hollay. Jooni jente no mi wowla. Jooni jente no mi haala. Hiɗindirɓe no ko hiɗi. Hiɗindirɓe no ko tumbi. Ayle hendu sorata ɗon. Sakko min ni gaño naata. Si mo naati himo yalta. Sakko min ni gaño naata. Si mo naati himo hersa. Si ɓe hucci a ndaaray. A ndaaray. Si ɓe fewti a weltoto. Heppa ɓe laaɓa. Si ɓe hucci a ndaaray. A ndaaray. Si ɓe fewti a weltoto. Heppa ɓe laaɓa. Siko giɗo ma hiɗu mo. Hiɗu mo. Siko giɗo ma hiɗu mo. Min mi hiɗay mo. Siko giɗo ma hiɗu mo. Hiɗu mo. Si Si ko giɗo ma hiɗu mo, min mi hiɗay mo. Si ko giɗo ma hiɗu mo, hiɗu mo. Si ko giɗo ma hiɗu mo, min mi hiɗay mo. Si ko giɗo ma hiɗu mo, hiɗu mo. Si ko giɗo ma hiɗu mo, min mi hiɗay mo. Itulumati bontanara, itulumati bontanara. Juuɓe Gine ɓen ko ɓe number one, itulumati bontanara. Oh my baby, bontanara. Oh my baby, bontanara. Ok, retour sur le plateau, 7 Vision TV, ka 100% Guinéen. Hari en yii clip on. Voilà, Youssef, haalnin fii o clip ɗo. Waay, DJ, o clip ɗo, bon, clip on, ɓay men waɗi mo toujours jama on no apprécier mum. En fait, ɓe ndelan hino laba. Bon, woɓɓe ɓen ndelan courage. Waay, toujours. Bon, anndi kadi huunde kay, sa waɗi yimɓe ɓen approchaaki e mum, weltaaki. Bon, haray no manki. Mais vraiment, kala ndaaɗo clip on, inde clip on no waɗi quoi. O, ko hombo de réalisé mo o clip? Ko hombo waɗanma mo? Ko moyen jelu waɗɗa e clip on? Honto e lieu hombo waɗi ɗon? Parce que a yii no clip o yaari non. Miɗo séquence ji labaaɗi, lieu o e labaa koy, faamu ɗon. Hay juwo e porto mi yiga, yumira. Ouais, c'est vrai. Ouais, réalisando lan clip on ko Oumar Ndiaye quoi. Mo golla 2STV. Ah, 2STV. Ouais. Mais ko kanko réalise lan clip on, mais clip on ko to men réalise mo quoi. Tingueji to, partie Tingueji on men réalise clip on quoi. D'abord mi weltano taw fans club Youssef Family. Tentinima wonɓe kadi ko WhatsApp ɓen. Ay ka, e wonɓe Abidjan, e wonɓe Italie, e wonɓe Maroc, e wonɓe Mauritanie, wonɓe Libéria. Toujours Youssef Bagdad moom, no woodi kay ko woni arde quoi. Parce que ko saati kon hino laati. Yeah, DJ. Jooni projet ji ma ɗin, ko no woniri? A continue Dakar ɗo walla a yiltoto ka men Guinée, waɗiroya ton carrière ma o? Waay, bon, toujours on tino ndaarde quoi. On tino ndaarde, mais on tinta ono Sénégal ɗo taw quoi. Mais bientôt, inchallah, on tino waawa changer kadi position quoi, inchallah. Waay. Relation ma e DJ ɓe wonɓe ɗo ɓen? Waay, vraiment, himeɗen naɓidi de. Waay, parce que, bon, si mi yehi mi haalanii ɓe haaju am, ɓe waaway lan wallude quoi. Waay. Ɓe wallirte ka émission ji maɓɓe, walla ko walligal yaasi? Waay, anndi ɗum ɗon fof, parce que sonji ɗin, ko ɗum woni wiide, bon, ko sa naɓi, ko sa waɗi goɗɗum, si ɓe waɗa goɗɗum quoi. Hay sino laba walla hay sino foti. Ko sa waɗi goɗɗum, si ɓe waɗa goɗɗum. Mais maximum moom, ko DJ ɓen wawa duwa naɓude artiste ɓe ɓen. Artiste ɓe ɓen e DJ ɓen wawata wondude. Artiste ɓe ɓen no waawi wallude DJ ɓen. DJ ɓen kay no waawi wallude artiste ɓe ɓen. Mais hara na ko ɓen plupart ko il faut hara goɗɗum quoi. A faami? Parce que sa ndaari huunde nden a tawi nde laba, hino jamaa on no hiɗi, a duwa waɗde quoi. Parce que haray ko fii jamaa on woni, fii yimɓe ɓen woni, fii jamaa on woni waɗande, wonaa fii fof. Wonaa fii kanko, wonaa fii hoore makko tun. Waay. Youssef no mari manager walla ko kanko tun jogii hoore makko? Waay, Youssef Bagdad ni o alaa taw manager quoi. Fii honno? Bon, manager on taw o araali taw quoi, mais bientôt. Mais anndi onon problème onon ɓe artiste ɓe, ko fii onon on jaɓata wondudugol artiste. Haray on wuli wata on senndodu walla ko no woniri? Walla condition ji ɗi woni muusi e mon? Non, na fii ɗum ɗon, DJ. Anndi arɗo yo gollido o, sa hara ko hoore laaɓal o, haray an kay ɗa yiɗi yo gollidu quoi. Mi sikki e hoore laaɓal ngal fof ko e signature winde walline walla? Waay, ko e signé wali, ko e signé. Waay, ko e winde signé. Bon, ko haalduɗon kon hun non, ɗum non. Waay. Jooni, mi nani naane ɗa haala fii anniversaire. Haray ko honno programme ɗa haalna jamaa on, okkira ɗon a cappella seeɗa o waynodiren, parce que temps on hewti. Waay, toujours ko anndintingol jamaa on, parce que iɓe anndi ko saati kon no laati. Haray toujours anniversaire Youssef Bagdad on woto gooto ratu. Wonɓe Sénégal ɗo ɓen, tout le monde dal haray lan sabbi, ñaani, inchallah. Mi waawi ɗo heɓde ɗon a cappella seeɗa? Waawi ɗon waawi heɓude a cappella seeɗa. Ah, bisimilla. Hara non a yiggata 7 Vision on? Non, 7 Vision TV, fii mon ko dow. Yeah. Hollan giggol, mi holle giggol. Miɗo sabbi ma, ko daande cangol. An tun min tun, ko hoore laawol. Mi holle giggol. E ko saati kon no laati. Mi himanay mo, mi jalanay mo, mi fijiray mo ɓay mo wela lan. Mi himanay mo, mi jalanay mo, mi fijiray mo ɓay mo wela lan. Accu tun mi hima goy ɓay lan hiɗo ma goy ko ma tun mi hima ndara mi yergina. Mi himanay mo, mi jalanay mo, mi fijiray mo ɓay mo wela lan. Accu tun mi hima goy ɓay lan hiɗo ma goy ko ma tun mi hima ndara mi yergina. Ko saati kon no laati le 14 septembre. Mo tulti o ŋatay hondu. Giɗo Thiam, Vision TV. Big up. Ok, c'est la fin de cette émission 100% Guinéen ici, Parcelles Assainies, tout précisément sur la plage qu'on est, Cambérène. Haray non émission on ko ni yarata. Ko artiste ɓe ɓe woni ɗon, artiste, na artiste ɓe ɓen tun. Ko culture Guinée wiya, 100% Guinéen. Ko comédien ɓe woni, ko artiste ɓe woni, commerçant ɓe, fop men yahay men ɗaɓɓita men yewtida e mon parce que ko fii ɗum émission immani. Na émission ko sati. Il suffit juste de contacter l'équipe de 7 Vision TV. Men yahay men tawoya on. Haray on vous donne rendez-vous bientôt, Inch'Allah. Même endroit, même scène. 7 Vision TV. Je salue aussi l'équipe technique de 7 Vision TV. Caméraman Djibi Ndiaye, à la réalisation, Mas Pa Moussa.